Deportivo Amateur que denominamos Arpasto TV. Deporte amateur en Bahía Blanca y en la región. Qué chutito con esto. No, siempre me quise sentar en una de estas. Son cómodas, ¿eh? Muy cómodas, muy lindas, ¿se ven? Sí. Sí, lo muy que lindas. me dio... Quedé medio atrás, pero acá está. No sé qué pasó, que la mía se hundió un poco. No sé si eso debe ser así, si es el normal funcionamiento. A mí también, y yo estoy más flaquita, a mí también. Llegamos con lo justo a fin de año, por eso cualquier cosa nos viene bien para apoyarnos, para acodarnos un poquito y seguir compartiendo esto del deporte amateur que no descansa. Obviamente, diciembre es hermoso, muchas fiestas, muchas reuniones, muchos festejos, por suerte de todo lo que dejó el año se festeja en este mes y casi todo tratamos de compartirlo, Florencia. Exactamente, yo te digo que sí. Basani, empresa líder en alquiler de baños y módulos portátiles, todo tipo de servicios, desde una pequeña reforma hasta una gran obra. También un servicio distintivo para eventos, recitales, fiestas, eventos deportivos. Podés llamar al 459-2104, Cisco 2110. Por supuesto, el salón de eventos que está abierto a todo público, que es el de la Liga Comercial, Paraná 865, consultas al 451-5906. Y por supuesto, Casa Arcidiácono, ropa sport de vestir para toda la familia, indumentaria deportiva y calzados. Paso 377. Estoy impresionado del entusiasmo que veo acá, ¿eh? Y parece que fuera, no sé, mayo, junio. Sí, y bueno, viste que ahora tenés que meterle más horas. Hoy, mañana 15, yo tenía que empezar el 15. No, te juro que arranco. ¿La carrera de Reyes? No, voy a estar en la carrera de Reyes, pero por fuerza, por ocupación, por dar una mano con Senesi, no voy a poder correr, pero sí voy a estar y bueno, todas mis fichas van a estar apostadas a Florencia que va a hacer la caminata este año. Sí, por supuesto. Este año sí. ¿Para qué día es? 6. 5. Sí. Preparativos del cumpleaños de Adolfina voy a estar, pero tengo que ir. Ey, podría hacer. Excusas. No, dale, podría hacer. Sí, bueno, voy. Vamos a hacer todo lo posible. Voy con el carrito. Estaría re bueno, mucha gente va con el carrito. Sí. Qué tierna, qué lindo. ¿Qué te parece a vos? Le ponemos una bandera, hacemos algo para Reyes que ya está a la vuelta de la esquina. Cuando querés acordar estamos en el 5 de enero, así que empezá a prepararte y las fiestas festejarlas sin culpa. Ya está, lo hecho está, lo importante es cambiar los hábitos durante todo el año, no privarse de algunas fiestas en los mejores momentos donde se comparte y donde se le da valor a todo lo que se hizo durante todo el año. La Liga Comercial tuvo su reunión de camaradería, su fiesta, mega fiesta, en la FISA para 350 personas, la premiación respecto de la temporada 2015. Compartimos algunas imágenes en Arpasto TV. Pensando en la noche de ayer y recorrí parte de mi vida. Son muchos sueños que perdí y algunos que siguen aquí, pero no hay nada que soñar me impida. ¿Cuántos amores me gané y cuántos fracasé? Pero sigo amando porque es mi vida. ¿Cuántos amigos conocí y cuántos que perdí? Pero sigo con los que más quería. La mano antes de caer. Oh no, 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 no. Oh no, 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 no. Otra vez. Cuántas canciones que canté y cuántas que lloré, pero sigo
sigo cantando porque es mi vida. Cuántas noches te perdí, pero hoy te tengo aquí. No voy a dejarte nunca más, mi vida. Oh no, no, no. Otra vez, otra vez. De noche puedo sentir tu piel. Otra vez, otra vez. Me agarras la mano antes de caer. De noche puedo sentir tu piel. Otra vez, otra vez. Me agarras la mano antes de caer. Otra vez, otra vez. De noche puedo sentir tu piel. Otra vez, otra vez. De noche puedo sentir tu piel. Una y otra vez, una y otra vez. Otra vez. De noche puedo sentir tu piel. Otra vez, otra vez. Me agarras la mano antes de caer. Otra vez, otra vez. De noche puedo sentir tu piel. Otra vez, otra vez. De noche puedo sentir tu piel. Una y otra vez, una y otra vez. Codimat, Codimat, orgullosamente bahiense. Desafía tus límites. Óptica San Martín te presenta la nueva línea de lentes deportivos OptiTech. Modelos creativos de alta tecnología con innovación constante. Lo que vos necesitas hoy para ver la vida de otra manera. Lubricentro Sastre, también a vos que te gusta tener tu auto impecable, todos los aceites, todos los filtros, cosmética del automotor, y ahora incorporaron baterías nacionales e importadas y también ventas de neumáticos. Lubricentro Sastre, Brown 1010 455 1533. Polinam, líder en la fabricación de tuberías plásticas para el agro, industria y construcción. Polinam, Don Bosco 4000.
Lubricentro Sastre, atención especializada, Don Bosco 1602. Ernesto y Horacio cuidan tu automotor. Filtros, lubricantes, aditivos. Lubricentro Sastre, 452-1998. Serigrafía Gómez. Impresiones sobre todo tipo de material. Banderas, llaveros, calcomanías, grabados láser. Serigrafía Gómez. Ahora en Soler 346. Yo estaba de novio en el año 48. Entonces dice, las Olimpiadas se hacen en Córdoba. Y yo pensé, voy a ir a conocer a la familia de mi novia. Entonces digo, me voy a presentar a las Olimpiadas. Me presenté. Y habían como 700 jugadores para la selección. Todos jugadores ya con experiencia. Y la primera práctica no me fue bien, no me tuvieron en cuenta. Y un amigo me dice, ¿no jugás? Sí, pero no me tomaron en cuenta. Hoy habló con el director técnico y le dice, mire, este muchacho jugó en Jujuy, este está jugando en Buenos Aires. Me llamaron de vuelta y de ahí no salí nunca más. La Plata, Buenos Aires, Litoral, Córdoba, Tucumán y Cuyo. Eso era lo único que había. La Olimpiada Universitaria era amateur, no te podías ser profesional. Tan es así que nosotros al ganar en Córdoba el campeonato, Buenos Aires protestó porque teníamos 2 jugadores que habían sido profesionales en ese tiempo. ¿Cuál es el recuerdo más lindo que tiene de aquella primera? Porque participó de varias, pero de la primera, ¿cuál es el recuerdo más lindo que tiene? El recuerdo más lindo, el grupo de amigos que nunca me olvidé de ellos ni ellos de mí. Ganar o perder es transitorio, pero la parte afectiva no es transitoria, eso es permanente. Lo mejor que me pasó fue los amigos. Y después del año 49, ellos me nombraron capitán. Eligieron. Y bueno, fueron satisfacciones. Pero no es mayor que la relación amistosa. Eso es importante. Eso me quedó para toda la vida. En ese interín, en el año 50, de los que participaron en la Olimpiada Universitaria, el fútbol en Brasil organiza el Sudamericano Universitario. Fue Uruguay, Argentina y Brasil. Fue una sorpresa muy grande, muy linda, porque claro, ese es producto de todo tu comportamiento, porque no solamente que juega bien al fútbol, tenés que ser buen compañero, porque no es solamente jugar, porque vos podés tener las mismas condiciones físicas pero ser una mala persona, mal compañero. En el año 51 yo estaba en Buenos Aires concentrado porque tenía que jugar al día siguiente y eran las 6:30 de la mañana. Estaba con 2 compañeros míos, Bayoco y Giancerra, y de pronto entra un auto negro, grande, con otro atrás, moto, y nos llamó la atención. Nos acercamos. ¿Sabes quién era? Perón. Era Perón. Venía a ver donde él ponía el dinero. Entonces se fue a los vestuarios y entró al vestuario tucumano. Entonces le dice, ¿cómo? Le preguntó él cómo estaban. Dice, no, estamos muy bien, pero lo único que habría que darle una mano es a la comida, porque la comida no es de categoría. No puede ser, dijo Perón. Yo lo escuché, no puede ser. El presupuesto y el dinero que nosotros mandamos para que ustedes coman muy bien. Al mediodía cambió totalmente la comida.
Yo pensé que las instalaciones de la Universidad de La Plata eran las mejores. No, las de San Juan son superiores. Es producto de mi señora. Así que fíjate que es una cosa, es ley de la vida. Nada más, hay que apoyarse. Pero mi señora, yo la veo ahí y recuerdo. Todo esto es por ella. ¿Es feliz? Sí, sí, completamente. Es una cosa que sale sola de tu comportamiento. No solo de la palabra, sino de los hechos. ¿Sabes que es una satisfacción esto? Que por lo menos que no te han olvidado. Día a día aprendiendo a ser. Miro hacia atrás todo el camino hecho, lo que pudo ser y lo que fue mi oportunidad de comenzar de nuevo. Y lo demás, francamente, no importa. Codimar, orgullosamente bahiense. Desafía tus límites. Óptica San Martín te presenta la nueva línea de lentes deportivos OptiTech. Modelos creativos de alta tecnología con innovación constante. Lo que vos necesitas hoy para ver la vida de otra manera. First you wanna go to the left, then you wanna turn right. Wanna argue all day, make love all night. First you're up, then you're down, and in between. Oh, I really wanna know, what do you mean? Oh, when you nod your head yes, but you wanna say no, what do you mean? Hey, yeah, when you don't want me to move, but you tell me to go, what do you mean? Qué aburrido es escucharte, pero hoy estás acá, recordando que con poco, mucho pude lograr. Los amigos que tenías, los dejaste ir, por dinero y porquerías que inventabas. En Uno Bahía Club te está esperando el mejor equipo de profesores para enseñarte todos los deportes. Escuelita deportiva de verano de Uno Bahía Club. Te vas a divertir, seguro. Hasta 12 cuotas y descuentos con los mejores bancos.
Si la hace solo, la hace bien. Si va con alguien no está mal. Va caminando sin pensar. Vuelve volando, cree que es Dios. Sebastián Vizconti. Bueno, se dejó todo, se buscó y no se encontró el camino. Sí, lo intentamos hasta el final. Al final un poco desordenado, pero bueno, creo que es meritorio. Los chicos hicieron un buen torneo, repuntaron al final y bueno, se llevaron el premio. ¿Parejo estuvo esto? Parejísimo. Sí, la verdad que no nos sacamos ninguna luz de ventaja, pero bueno, es como te digo, o sea, se lucha hasta el final y el premio se lo lleva uno solo, así que mis felicitaciones para los chicos. La verdad que se vio que el equipo de enfrente buscó en los primeros minutos con mucha intensidad, consiguió el gol y después ustedes no encontraron por dónde entrarle. Y es normal, cuando un equipo hace la diferencia, después se cubre y trata de aguantar la diferencia. Por ahí un poco de errores nuestros, de no poder conseguir cómo quebrar ese cero y bueno, ya te digo, es todo meritorio de ellos. ¿Balance del torneo? No, positivo, sí, quedamos en un segundo puesto. Una lástima porque habíamos ganado el regular, de punta a punta, pero bueno, ¿qué va a hacer? Son cosas del fútbol. Un gusto verlo. Gracias. Hernánix. Bueno, te tocó destrabar un partido que se veía en los planes iba a ser parejo con ese golazo. Sí, complicado. Partido complicado, típico de final, cerrado, que se define con una jugada. Pero lo importante del equipo. El equipo que metió como hay que meter en las finales. ¿Qué viste en el gol? Contámelo un poco. ¿Viste hueco? ¿Qué? Y lo que pasa es que en los partidos estos muy cerrados, donde desnivelaba ahí en 3/4 de cancha, te queda el espacio chico y bueno, se me dio justo el hueco para pegarle y bueno, por suerte entró. ¿Qué intensidad le metieron en los primeros minutos? Sí, mucho ritmo de ambos lados. Ellos muy bien también, muy bien, no replegaron. Nos quitaron el juego nuestro, que el juego es de jugar al fútbol más, es de control de pelota. Pero bueno, lo contuvimos, modificamos el juego y con garra, ganamos. Definitivamente lo que vinieron a buscar. Sí, es la idea de estos partidos, estas finales. Es así, lo que importa es, más allá del juego, es el resultado. Felicitaciones. Muchísimas gracias. La verdad que nos jugamos como siempre, que es un equipo que juega muy bien por abajo del piso, pero bueno, las finales son así, hay que ganarlas, sea como sea, y bueno, logramos meter el primero y después, bueno, aguantamos y la verdad que se complicaba porque ya tienen dos delanteros, el ruso que la aguanta bien y Rosa que es enorme, alto, así que bueno, cansado, chichón en la cabeza de luchar ahí atrás, pero bueno. No podía haber errores. No, el arquero tiró muy bien, el segundo tiempo estaba muy complicado con el sol de contra y todo era pelotazo ahí a la olla, pero bueno, lo aguantamos bien y ganamos, que era lo que se necesitaba. Felicitaciones. Gracias. Mario Bloch. Bueno, sobre el final llovían pelotas de todos lados. No, terrible, el sol muy complicado, la verdad, o sea, no se veía nada, era un griterío eso, pegaban todos, los míos, los de ellos, todo, pero bueno, o sea, pudimos aguantar. Una batalla, ¿eh? No, terrible, fue terrible, los últimos 5 minutos, imposible ahí, porque, o sea, tendría que haberla tirado más llovida y posta que no se veía nada, o sea, era impresionante el sol, o sea, no se ve. Qué responsabilidad, porque bueno, el equipo que enfrente, jugado por jugado, iba a buscar con todo como podía y si se cometía un error, se pagaba. Claro. Sí, jugamos bien, los chicos presionaron bien y bueno, o sea, los tapamos en los lugares donde ellos siempre juegan muy bien. Agustín, el 9 adelante, gigante, o sea, cualquier pelota se da vuelta y te la manda a guardar. Las finales son un campeonato dentro del campeonato. Sí, es un partido. ¿Cuántas cosas que pasan? Sí, terrible, pero bueno, o sea, gracias a Dios, a los muchachos, el esfuerzo, o sea, pudimos concretar lo que el año pasado no se nos dio. Dedícalo. Sí, a todos los muchachos, a mi novia Jessica, que siempre me aguanta, y bueno, a toda mi familia, eso, y bueno, ahora a festejar. Felicitaciones. Gracias, muchas gracias. Atención, se le pide por favor a los padres que están en el área de competencia retirarse a un costado. Solamente competidores y coach. Ya estoy totalmente convencido de que Florencia va a ir, me lo ratificó. Ya estoy preguntando horarios, ya estás más interesada en el tema. No recuerdo que eso haya pasado, mirá que compartimos Reyes, nunca preguntó horarios.
No, es verdad. Es un gran paso. Lo mío, pero no sé por qué no voy. No sabe por qué no va. Bueno, vamos a tratar de que este año vamos a hacer una participación especial, vamos a hacer algo diferente. Viste que las propuestas de renovación y de cambio siempre vienen bien, siempre animate a empezar de vuelta. No importa cuántas veces lo hagas, siempre hay un tiempo para empezar de cero. La Liga de Profesionales va a empezar de cero a partir del próximo año. Ahora deja el 2015, por supuesto, con fútbol y goles a la manera de profesionales. Después la próxima semana vamos a tener la reunión, la entrega de premios. Pero ahora las últimas pinceladas del fútbol de los graduados en el Club Argentino Florencia. Auspicia Catalgas, sanitario, agua, gas, asesoramiento técnico en el rubro con más de 30 años de experiencia. Calefacción central por radiadores, piso radiante también. Moreno y Castelli, 453-96-38, Marmolería Austral de Rafael Quinteros, mesadas de mármol y granito, nacionales e importadas, asesoramiento en obra, agenda 0291-512-6006 y por supuesto también tenés que proteger tu hogar ahora que se viene en la fiesta, que querés ir tranquilo a festejar en familia. Bueno, así 24 alarmas, seguridad para tu hogar, para tu empresa también, 20 años de experiencia en este rubro, un día no 88-454-0024. Protege a lo tuyo y a los tuyos, con las cámaras de seguridad que controlás a través de un teléfono, Nacís 24, en el 88 está todo lo tecnológico y también lo principal que es el asesoramiento. Decíamos el fútbol de los graduados, pinceladas finales en Arpasto TV. Si la haces solo, la haces bien. Si va con alguien, no está mal. Va caminando sin pensar. Vuelve volando, cree que es Dios.
Fito, director técnico de los Abogados B y B Corta, veteranos, que por suerte podemos dar la vuelta olímpica otra vez. 7 años consecutivos que estos jugadores dejan todo en la cancha y más el talento que tienen. No tienen rival. La verdad que es un grupo fantástico, que sabe jugar, sabe aguantarse los momentos difíciles y como hoy cuando se nos complicó el partido sacan la garra que tienen, más el talento y damos otra vuelta más. 7 consecutivas, así que esto la verdad no hay palabras para estos jugadores. Tecnofot, solución en impresión, la solución adecuada para su empresa. Copiadoras, impresoras, multifunción, venta, alquiler, insumos, service. Thompson, esquina Fitzroy, teléfono 451-6098. First you wanna go to the left, then you wanna turn right. Wanna argue all day, make love all night. First you're up, then you're down, and in between. Oh, I really wanna know, what do you mean? Oh, when you nod your head yes, but you wanna say no, what do you mean? Hey, yeah, when you don't want me to move, but you tell me to go, what do you mean? ¿Qué hago yo acá con esta gente? Yo no soy de esta familia. Me encantaría desaparecer, agarrar mi guitarra y chau. Total, acá a nadie le importa. Aunque bueno, a mamá algún día sí me la llevaría. Y a papá de vacaciones, por ahí, para que le haga compañía. Y a Juan, para que me arregle el celular. A lo mejor nos tendríamos que escapar todos juntos, ¿no? En Uno Bahía Club te está esperando el mejor equipo de profesores para enseñarte todos los deportes. Escuelita Deportiva de Verano de Uno Bahía Club. Te vas a divertir, seguro. Hasta 12 cuotas y descuentos con los mejores bancos. Lubricentro Sastre, atención especializada, Don Bosco 1602. Ernesto y Horacio cuidan tu automotor. Filtros, lubricantes, aditivos. Lubricentro Sastre, 452-1998. Qué aburrido es escucharte, pero hoy estás acá, recordando que con poco, mucho pude lograr. Los amigos que tenías, los dejaste ir, por dinero y porquerías que inventabas. De por qué soy así, no merece una vida que no deja vivir. Hoy me crees derrotado, pero te voy a decir, uno tiene lo que siembra y vas a morir así, pintado como un mueble en ese bar, reciclando las historias que salen de los demás. Mis amigos pasarán hoy por mi puerta y yo miré a festejar que otro día no se encuentra, menos vos y esa cerveza ya no es. Cristian Ponce de la Banda del Tanque,
Jugamos por el tercer y cuarto puesto, le ganamos la mitad más uno, no sé bien el resultado, pero ganamos. En lo personal hicimos un buen campeonato, siempre prejuramos de jugar bien al fútbol, ser buen compañero, y así que se armó un lindo grupo y terminamos bien, eso es lo más importante. Eso nada más, y le quiero mandar saludos a mis señores y a mi nena. Qué aburrido es escucharte, pero hoy estás acá, recordando que con poco, mucho pude lograr. Los amigos que tenías, los dejaste ir, por dinero y porquerías que inventabas. De por qué soy así, no merece una vida que no deja vivir. Hoy me crees derrotado, pero te voy a decir, uno tiene lo que siembra y vas a morir así, pintado como un mueble en ese bar, reciclando las historias que salen de los demás. Mis amigos pasarán hoy por mi puerta y yo miré a festejar que otro día no se encuentra, menos vos, y esa cerveza ya no está más en tu mesa. Como un fuelle sin soltar, la vergüenza en tu mirada no podés disimular. Mis amigos pasarán hoy por mi puerta y yo miré a festejar que otro día no se encuentra, menos vos, y esa cerveza ya no está más en tu mesa. Yo miré a festejar que otro día no se encuentra, pero vos, esa cerveza ya no está más en tu mesa. Martín Díaz de CBM, estamos muy contentos porque logramos el campeonato, se armó un equipo muy lindo y un grupo, en principio veníamos a competir nomás y bueno, tuvimos la suerte de llegar a la final y salir campeones, así que bueno, ahora solamente a festejar y bueno, muy lindo el torneo.
en Arpasto TV dejamos la redonda grande, vamos a una más chiquita y más dura. Más dura, durísima. Una vez me agarró. Ah, sí, a mí una vez me agarró una. No, pero esa es grande. No, te llega a agarrar esta, la de hockey estamos hablando. Estuvimos compartiendo las últimas instancias de lo que organiza la Asociación Bahiense de Hockey y nos atrapó la definición de varones entre el Nacional y el Club Universitario. Habíamos compartido la semana que dejamos el desenlace del torneo local. Se vieron las caras nuevamente por el Interasociaciones, esta vez la hazaña, el triunfo, la vuelta olímpica la da el Club Universitario, Florencia. Bien, y vos tenés que proteger tu cuerpo, cuidar tu cuerpo para prevenir futuras lesiones. SEKID, Centro de Kinesiología Integral y Deportiva, del licenciado Marcelo Castro, por supuesto. Consulta acá en el 1 Bahía Club o en Villa Mitre, Maipú 1423, 481 52 57, Lombardo Hogar. Ahora tenés que hacer un buen regalo. Bueno, Lombardo Hogar, Patricios 727, siempre viene bien algún artículo y renovarlo. En artículos del hogar, todo, 455 9400 y por supuesto roticería El Rodeo con sus 9 variedades de empanadas fritas, las mejores de Bahía Blanca, 451 1152 Moreno 31. Decíamos, el hockey nos regala momentos extraordinarios, definición de penales para un campeonato parejo, para dos rivales que se conocen, Club Universitario y el Nacional. Le tocó a las Pirañas levantar la copa y dar la vuelta olímpica. Nicolás Montes, soy entrenador de la primera caballero del Club Nacional y bueno, acá terminamos después de una final pareja, peleada, que llegó hasta demasiado. ¿Se sufre? Sí, se sufre más que nada porque uno de afuera lo vive con otra intensidad, lo siente de manera distinta, por ahí a veces los chicos de dentro están un poco más tranquilos, pero bueno, creo que fue un resultado justo en sí, porque las finales son así, nosotros lo teníamos dominado, controlado el partido y en el momento que menos pensamos nos achicaron, nos empataron, fuimos a la largue, tuvimos nuestras chances, ellos también y bueno, y fuimos a los penales y los penales, más allá de la suerte y de la efectividad que se tiene que tener, creo que se prolongó por demás, se hizo largo, creo que muy imprecisos los dos equipos y bueno, el que encontrara un poco de precisión lo iba a ganarle, como le dije a los chicos, tuvimos match point muchas veces y bueno, no pudimos. Así que se ve que son dos equipos que se respetan. Sí, son dos equipos que creo que Universitario el año pasado tuvo la suerte de ganar los 3 torneos, se notó un crecimiento por parte de ellos en relación a los años anteriores, entonces son partidos muy parejos, como le dije a los chicos, son finales, nadie las quiere perder y por más que vaya 2-0, 3-0, hasta el último segundo no está nada dicho y bueno, creo que fue para el espectáculo una linda final, un partido emotivo, como lo fue el del día sábado también y bueno, el día sábado nos tocó ir en desventaja, darlo vuelta y ganar a nosotros, creo que hoy les tocó a ellos y bueno, así es el deporte y si sucede por algo es y justo campeón universitario de este torneo. Un gusto compartirlo. Bueno, muchas gracias, saludos a toda la audiencia. Cristian Reyes, Chiqui, me dicen todos, me conocen. Nada, técnico. El alma del equipo. No, jugador y capitán y técnico me queda grande. Los campeonatos siempre son lindos, ¿eh? Sí, por suerte el sábado se nos había negado y bueno, estuvimos cerca, todo el torneo lo perdimos ahí, faltando segundos los partidos anteriores y el sábado para no ser menos también y le metimos suspenso y hoy también y bueno, se dio, hoy nos tocó a nosotros por ahí un cachito, pero bueno, es así, igual estábamos bien, o sea, les decía a los chicos que lo más importante era, digo, toda esta gente, yo les decía a los viejos por ahí que jugábamos desde hace bastante, por ahí íbamos a jugar, no había nadie, no nos venía a ver nadie, le digo, ya está chicos, ya ganamos, le digo, mirá la gente, el marco, la cancha, le digo, nada, traten de no defraudar a esa gente que vino, hagan un buen partido y nada más, y después bueno, que ganen mejor. Se dejó todo y fue un regalo para los presentes la definición por penales también. Sí, estuvo bravo, se achicó el arco para varios y se agrandaron los arqueros. Se agrandaron los arqueros, sí. Bueno, un condimento adicional para reflejar un gran trabajo de todo el año, ¿no? Están trabajando mucho. Sí, por ahí es difícil, un deporte amateur, primero hay otras obligaciones, el trabajo, la familia, no sé, siempre digo,
hay muchas más cosas que esto, pero bueno, nos une y nos gusta y entonces bueno, sí, en el tiempo que pudimos, laburamos y bueno, nos mantuvimos. Yo le decía a los chicos, está bueno llegar hasta el final con algo, con expectativas de algo, quiere decir que las cosas las hicimos bastante bien y bueno, se dio algo, al final por suerte se dio algo. Dedícalo. Bueno, a los chicos que me bancan, la verdad, nada, yo les decía que me perdonan todas mis macanas, la verdad me bancan un montón. Y bueno, y a mi familia también que me rebanca, bueno, mi hija juega, entonces lo entiende. Mi señora que está siempre y nada, bien, la verdad por suerte a todos. Al nene, a Cristian Giuliani que me pidió que lo nombre. Sí, por supuesto. Y el chiquito Nico también, que bueno, está con muchísimas ganas. Sí, Nico es un fenómeno. Yo le decía el otro día que es una responsabilidad para mí sacarle el máximo jugo posible, cómo llevarlo, tiene 15 años recién y hasta que, no sé, explote o ya explotó, porque ya hace goles. Pero digo, ¿cuánto le falta? Y qué responsabilidad para mí saberlo llevar, y yo no estoy tan preparado. Evidentemente el entusiasmo lo tiene y se contagia de la entrega de todos, porque cada ratito que tiene entra y deja todo también. Sí, él está muy metido en el grupo, venía entrenando ya hace casi 2 años con nosotros y bueno, este cuatrimestre decidimos darle una oportunidad, una posibilidad, más que oportunidad, ya la tenía ganada. Pero bueno, sí, la dio y ya tiene un campeonato. Y demostró que está a la altura. Compensamos con él las edades, el promedio me ayuda. ¿Cuántos de estos tenemos? ¿Cuántos títulos aproximadamente? Un montón también. Sí, no sé, la verdad ni sé. Me cuento, para mí siempre digo a los chicos, tengo una etapa nueva en el hockey desde que fui ahora técnico jugador y este es el 4º título, digamos. Después los demás, qué sé yo, son de otra generación, son del Pasto, de otra generación, la otra era. En el Pasto, en el sintético tengo 4. Algunos ni lo conocen eso. Sí, no, por eso, no los puedo contar porque no los conocen. Queda para los entendidos. Te felicito. Bueno, muchas gracias. Muchísimas gracias. Pablo Fabián. Bueno, revancha. Y fue la revancha el otro día, así que nos quedó ahí ganando nosotros 2-0. Ahora pasó al revés, ganando ellos 2-0 y llegar al final metiendo el gol y tratando de hacerlo mejor. Veníamos con varias bajas, desgarros que vinieron, unos golpeados y no teníamos recambio, uno que estaba con diarrea hasta hace un rato y nos costó llegar hasta lo último, pero bueno, ahí está, fue el coraje y el compromiso que pusimos en el partido que llegará a este lugar donde estamos. Los penales son un condimento adicional. Sí, un condimento adicional. Por ahí tirábamos en los entrenamientos, así parte de calentamiento. Generalmente las metía, pero bueno, hoy no lo metí, malísimo hoy lo mío, pero bueno, ganamos. Lo importante es que ganamos y un compañero pudo hacer lo que yo no hice. Digamos. Felicitaciones. Bueno, muchas gracias. Codimat, orgullosamente bahiense. Desafía tus límites. Óptica San Martín te presenta la nueva línea de lentes deportivos OptiTech. Modelos creativos de alta tecnología con innovación constante. Lo que vos necesitas hoy para ver la vida de otra manera. Polinam, líder en la fabricación de tuberías plásticas para el agro, industria y construcción. Polinam, Don Bosco 4000. Tecnofot, solución en impresión, la solución adecuada para su empresa. Copiadoras, impresoras, multifunción, venta, alquiler, insumos, service. Thompson, esquina Fitzroy, teléfono 451-6098. First you wanna go to the left, then you wanna turn right. Wanna argue all day, make love all night.
Lubricentro Sastre, también a vos que te gusta tener tu auto impecable, todos los aceites, todos los filtros, cosmética del automotor, y ahora incorporaron baterías nacionales e importadas y también ventas de neumáticos. Lubricentro Sastre, Brown 1010 455 1533. Cuando terminan las clases, empieza Uno Verano Club, un espacio para chicas y chicos de 10 a 14 años. Vení a Uno Verano Club, te vas a divertir, seguro. Hasta 12 cuotas y descuento con los mejores bancos. Bueno, Florencia, nos vamos, pero tenemos tantos planes, tantas cosas para compartir. Yo te digo que vos tenés que tener a mano ir a Terrada 1820 para tener todos los papeles en regla. Ahora terminando el año tenés que acomodarte, por supuesto, 455-8299. Estamos hablando de Valeria Soledad García con su estudio contable B y G. Por supuesto, a Tobal, Alsina 122, anda preparando los regalitos que no falta nada. No falta nada, encima es semana cortita, así que prepara, anda Alsina 122. Y por supuesto, Bonaqua, el agua mineral natural con la vitalidad necesaria para eso que buscas. Bonaqua, eso que te mueve. Avisos antes de despedirnos, ¿en qué estamos pensando? ¿Sabés que damos la vuelta a los 12 meses? No cortamos con Arpasto, vamos a seguir con diferentes cuestiones. De acá a enero tenemos la carrera de Reyes y algunas otras cosas que vamos a hacer entre semana, además de festejar y festejar. Todo lo que anda dando vuelta vamos a tratar de compartirlo en Arpasto TV, en las redes, todo lo que pasa respecto al deporte amateur, Instagram, Facebook, Twitter, donde quieras, y semanalmente aquí en Uno Bahía Club. Nos vemos la semana que viene. Chau, chau, nos vemos.